ebe ba twa ingena wetela ka go boso kanthane wa qoqolosane leribe ya di shema magao o hlaile ka pela la khotla maseterata la tsifadimadi a kuswa kateko ya peto ya mosadi wa motsu ya na le bokoa ba kelello refile setlotlelo a banna ka hopola motswalla ka ntate le tawa banna ntate setlotlelo we ntate a bohlaphowe wa bogemoholo ga madinyane mogotlong o theoetse ka banneng ka moga o hlolega ha o itifella dikete tse 4 tsa maloti mo a kuswang ka boshodu ba boqhobane le sethunya se se molaong ka la boga la bekeng le go tlella maseterata la mogotlong dunya se rona se nka kae modimo right go dobisana hape le ntate le meke da retianye lobisa nga del meke ka ditaba tsa bona ile ba dithuthutu ntate pam tan don't go ba sa kala mona jale ba bile le puteo mane hafuso mo baneng ba ilo sheba ditaba tsa bana gore na e le boga dithuthutu ba sireletsea jwa ke be ga tlhole fapakaneng ke ne ye kopane mo hore ba sheba bona ba bolokea jwang ha ba tse ba sebedisa tsela wa mona yo wena mo bona le janye nda ntotsa ka dipolela ntho di nepetse ka wena ka mo e se ka ba wena fela a sa ba tlongoshe re kala ka nda le meke mono re nto ke la ditabeng tsa gona ka fe ha la mbelti tsaba ba bele motho wa Afrika fa mo ga o le jalo henda le tianye a dumetse re tle re tswe le mona fela ke rekise e tle re ha ke qeta go rekisa fela ke re ke hlaise ke le ka kwa tsaka hlaga se re le ka nna tele me ke a tla mmame he weso nna ke mametse sale mo ya se gago he banna o mamela ka ke mamela ka maranga go www.boafricafm.co.ls ke bala ditaba ke mamela manane wa fitileng ke dula ke le se dila ditaba tse ntšha le tse ipetsang pele o tshwa ke ka ona mokgwa wa marangrang o ye ke tshwalo mamela pitsaletso ya hao ka marangrang ho www.boafricafm.co.ls o le hohle lefatsheng ba bele motho wa Afrika FM ga o le tjena he re ga nna ditia nda le tianye o mo fumane yena ke na le yena ka mo sana go nda le bege la nda ka mpale ka le tira wa maela puselatso ya Maafrika di khomo maneso ya lebo re utlwile ntate hore mekgahla le fapakaneng e sebedisang mebila ya Lesotho e ne e kopane ho tshohla hore na ebe ditaba tsa tshireletseho haholo re shebile ka mona ka lehlakoreng la sethuthuthu e ka ba e feng mebileng ena ya setjhaba ntate a ba re ntate hore na phutho ya ka jeno e fihletse difeng ke a leboha motsamaisi wa lenaneo le wena ntate ke ya ka botlhabotse bamamedi ba mo Afrika lefatshe ka bophara se leboha hape ntate hore mo Afrika ke eo e se bonagala inkile lehlakore le letle le shebaneng le taba tsa dithuthuthu
re leboha le motho wa seyalemoya hobane ke mong wa dipalami matsatsing yana yena re ne re memetswe kopanong eo ka sekgowa e bitswang workshop e rerilweng kapa ho hlophiswa ke lefapha lane la boipaballo mmileng road safety mo ho nang le botsamaisi kapa di-consultants tse bitsitsweng ke banka e kgolo ya lefatshe World Bank ho tlatsa hlahloba le ho sheba ditaba tse amanang le tshebediso ya tsela boipaballo istana le hore na re amana jwang le basebedisi ba bang ba tsela re le dipalami tsa dithuthuthu e ka ba dikoloi tse tsamaisang baeti e ka ba dikoloi tsa batho ka bomong e ka ba mekgahlelo yohle e fapaneng le ditaso yena taba ena e molemo ka hore ho ntso etsuwa dipatlisiso lefatshe kaofela moo ho shabalang e ka kare mokgatlo wa moholo wa bophelo le a mang ba tshwenyehile ke dikotsi tse etsahalang ditseleng le mafu a tlaleuwang haholoholo naheng ya rona tikolong ena ya rona ya Afrika moo bonahalang dipalopalo tsa batho ba amehang dikotsing tsa tsela di phahame haholo. Jwale kgetlong lena sefolo e ne le sa rona dipalami tsa dithuthuthu re ke re tlo thakelana malebela hore na re bona maemo a Lesotho e le afeng ntlheng tsa boemo ba ditsela, tshebediso ya tsela le hore na dithuthuthu tsona di nka seabo se feng tlhophisong e etsuwang ke mafapha a mmuso ha o reruwa taba ya tshebediso ya dipalangwang ka hara naha. yena Mekgahlelo ya rona e mmalwa ha ba tla hopola re na le dithuthuthu tse kgolo tse tsamayang tseleng, re na le tse nyane haholo tse tsamaisang dithepa, tse ding di palamelwa bokgabane, tse ding di palamelwa dipapadi ho beisa jwalo empa haholoholo tsene di ameha hona jwale ke tsena tse palangwang di nka maeto di isa batho mesebetsing, di isa thepa hodimo le tlase. yena Mo re ileng ra hlokomela hore le ha ke ntshetsa tseo pele hore re mpa re thabetse fela hore mmuso o hopotse kgetlong le mohlomong ke rampa le o ka re ke ka lebaka lane le ne le logisitse ke mosopisi e mogolo la hore ke re lo keteka letsatsi la lefatshe la sethuto ke yena ya le hopola nda jwale ho a bonahala hore se re shebile ka leiso le ntjhotjho ke ba hlophisang ditaba tsa ntshetsopele le merero ya ditsela le tshebediso ya ditsela Lesotho kwana. Mme ke bona hore re file re itse re bona kopano ena e ne le kgutshwane ebile le memo re fumane ka tshwanyetso. Re tla kopa hore jwale re be le dipuisano tse ntshetsang pele taba tsa rona re ameha jwang ditseleng tsa Lesotho. yena Le hore na re ka sebetsana mmoho jwang le mapolesa le bana ba tsamaisang thepa le bana ba tsamaisang baeti. E ka sesong haholo ke hore na ha o etswa meralo ya ditsela Lesotho mo e le ka ditoropong e le metseng e le mo tsela di otlolileng na e hlile re rera mmoho na re tshwantshola mme ke mpa ke thabetse fela hore le ha ke sa tlo hore ke ikotlile sefuba hakalo hobane batho ba batla lekgongwana hodimo hore ke bona ka re ya mo re reng dithuthuthu ha se tsone tse bakang dikotsi di bakwa haholoholo ke batho ba tsamaisang baeti le ba bang fela bakudi hobane ka jwale rona re nthonyana e kananyana ka hara tsela hangata batho ba re hlokomele mme re tla tshwanela jwale re tswele tsholo mohlomong re be re lo iqala morao mane dikolong hore le la lefapha lena la dipalangwang hlokomela ha o fa batho mangolo a ho kganna koloi na e ke ya ba ntho e qalang tlase mane dikolong e se rutwe bana hore pele mona ha re tsamaye re le bang re tsamaya le dithuthuthu le hohle mafapheng a mehang re tshwanetse re bonagale ntate mme ke bona ekare e sehlile le yona taba ya mantlhena ya hore jwale se re hlokometse hore se re na le lentswe ka hara puso ya Lesotho hore re ka ba eletsa mona ga beya hona kwana
mohlomong re be re kgethele hore re shebele rona barupedi le bafokisi ba ditlhokomediso le dintlha tse amanang le rona re ka bolokeha jwang ditseleng tsa rona. yanda Ke nahana hore mona nka tataiswa ko wena ka dipotso fela ke batla ke di akareditse moholwane. na le molao o le sireleditseng le bapalami ba dithuthuthu kapa jona le tla o etsa? Molao ke molao wa mmuso kapa wa naha o akaretsang Road Traffic Act ha ba bitswa jwalo. Ha re na molao re ikemetse re le bapalami ba dithuthuthu empa re hlaka ha molao o moholo. Mme potso ya hao e ntle haholo hobane re ile ra qoqa hape le ka taba ya hore na Lesotho moo re na le maemo ka sekgowa ho thweng standards ka hore na ha motho a boetse katiwe mona ya tshireletso a boetse diatlana a apere jase a boetse dieta tse tshireletsang na ehlile ke tsona tse nepahetseng kapa empa fela e le hore a tla tseba ho feta mapoleseng na. Mme wa bonahala hore ke re tla qoqa ka tsona ka botebo ditaba tsena e le ho lokisa le gona ho hlopha hore papadi ena kapa palangwa ya dithuthuthu e be ntho e hlomphehang ka hara naha. Ntate hele ntate jwalo ka o itse le bile le phuto e kgutshwanyane ke hona le kahle le dule le pharalle a je ka go tla ba monate ka lehlakoreng la dithuthuthu. Go sontse le monate ntate. Ya ntate ke le buile haholo hle o buisana le wena empa gore wena le ntate teanye mona phutsela tsena hohle mo le yang tene le ba dithuthuthu re tla dula re na le lona. Ke se ke bone ntate le eto ke le ho sentse re le tsamaya mmoho. Kgotso ntate ka lebo. Ke a lebo. Mamele Motlama Africa FM ra o le tjena he re fetele ditabeng tse ding. Hei dinonyana tsane tsa gona di fihlile ntate teanye. Ya bontsha gore e se ile mantsi bui tsona di fihla ka nako ha di shebe na ke maria ka ke nako ya tsona ya tshwa nda le teanye nonyana tsa bona o utlwila ye di boya ka nako ke yona e di la putsa la tsone fela ke nonyana tsa putsa la tsone tseno di rata ona fela di la ka nako e tshwana ela di a fetola na tlhokomelo la tsa tlalla ke tsi nenne di fihla di re a tsela tse ka tamo feta mo pizza tsa rata le dinonyana e banna ibile ga di rata ibile ka ba bala mo dantsa tshebe dinonyana ga la utlwana bua e re ga o ngono mama ga ena Ara o ngono o le mo. Tla re kata la be se re diwa ka bana ba la peng fela senze re ka mo bua ga di mella ke ya he ba le Motlama Africa FM metsotso gona re bong pele ora ya botsilela ke a le mona ja mona mashopo ha ke mona le kgale ke bile ho re ke lona ese mona bole ke wetsa la tlo ka tsona mo tsala go mona ka a go bone khobo ya mona nona e hudila ka ka e be o gwetse ka engagement mamela o bapatsa le mo Africa FM sena je sona fela se le mo ya se sebeletsang go akofisa merero ya naga ntlafatso le go matlafatsa puso e ntle ya setšhaba ka setšhaba ka ne ba bitsitse le lentswe la modimo ka nako tsotlhe wena mo Africa FM ebile e na le boemedi diterekeng tsotlhe tsa lesolo metseng le metsaneng wena bapatsa le mo Africa FM o hodise kgwedi ke reke moga kapa boitshupi ba hao etsetsa dinomoro tsa 27640000 Africa FM sa setšhaba ka setšhaba dale teanye re go tlile ka nang go mmamogela ha rena go ya halelele le yena ba le jwale o sa ntsana se thabetse maikutlo ngono o bua mo Afrika mona
Na ebe o fihlela ha jwale le se le fumane hore na ho etsaetse jwang ka mora wa hao. O fihlela ha jwale le se le fumane seso sa le fula mora wa hao. Oh, ha le go no tletse monyako le bela le yana neng a inotleletse. Wala o ile a hlokomela jwang go teng a tlung ka moo. Ai, tento bohloko. O belaela ho ne o etsahalang kae? Fela la le a gwana ka la maobane o ne a ntse a phetse a ntla a sa re letho. Ciao banna. Kale. Ciao baby. Mapolesa a itseng. Mapolesa a itseng. Ha ona le sepepe tsa la fela. Ke ha sia le sepepe tsa la fela. Ai. Baby ngo. Baby ngo. Baby. Dale tiai. Dale tiai. Onda demo. Ai re sitwa lo mo botsa ona le ke tlile ba go bana ba o utlwa ke mo ga ha entate. Go go bua taba ke o mathata a ke a tseba o tswa ka o sa butsi. Yala o kwa o thola go tla healing ntwe ke e bone. Go mathata ai ka tseba. Ai. Abanye ntate kwa go. Ai ya le. Mabele mo tla Afrika fama metso tsa gona. Mera. Ho hora ya botshelo. Mera go pele ho hora ya botshelo. Tsa fihla dinonyana tsa gona. Re rata le dinonyana gona. Le batho. O mametse mo Africa FM ka moya marangrang le ka founu mo Africa FM sa setšhaba ka setšhaba. E le ditli tsa kgwebo ya hao setšhabeng o bapaditse le mo Africa FM. Ipapisa le mo Africa FM o hodise kgwebo ya hao. Ndale tianye? Onda demo. Muvumani. Nda. Ndale kwa kwa. Ndatoaga. Wa mwele yelo na ka je. Ayeta toaga. Ha ke go ka ditaba tsa yona re file setlotlelo. O sankana. Ya ka ba di le morima shume amararu wa hamariane mo ge mohulu
re file sethutlelo o tewetse ka banneng mo le go tla le mofumaneng a le molato wa go ba le sethunya sa 7.65 ka thoko go molao ebile gape a kosa ka bosodu ba go theketsa matlo a batho taba ena ya go theketsa monna motlhankanela go kwala ga a kena matlong ana e leng ba ona ba leng go la la Aforika Borwa e be ena o tsang ka dithepa a di beya gore ma a dulang ke bona mo e leng o kekeletse a kena lapeng le leng mo e leng gore monga teng o na ntse a le teng gobane motlhankanela tlale gore o a tloga lo dula boo sebakeng seo ke moremogolo ga madinyane neng a di mo kgwebela ka mono o a tla go tla toropong mona ga toropong mona ka tladua ka gape o ya kwana ke mo gone gore go a keteletse bonala go na le mo e phekeditseng gona sebakeng seo sa ga madinyane ntatwaka mo e le gore banna ba motse setšhaba se be sa fa letsholo sa go kena ntlo le ntlo jentate ke bona moro ga o so kena ntlo le ntlo go tlhotseng mokeketso a thepa ga motlhankana eo mo motho a na jwalo o gata fela kala bula monyako ke mo moro o jale eo re file sethutlelo o ra lokela ko o galela ke ditshepe e be sepolesa ka mogotlong toropong se a monka jale a lokela gore jale e be jale tla keteletse a rosa gotla ka tsona taba tseo tsa gae ke maobane fela a motlhankana eo a na sa gotla mo a leng a tloa o itefelela dikete tse nne ke magolo a matlhano o tla wetla dilemo tse nne ka boro ka tšhankaneng gobane jale kusong ya pele ya sethuja o na tlhotse dikete tse tsheletseng ya ba kusong ena bobedi ya bosodu o kosa dikete tse pedi le magolo a matlhano aje seo ntate o tlhotse o lefa tšhelete yo ba diatafanyetsa tsa gafanyewa halefo ya tsona a di le kwa bobedi ba tsona e tshwara moo e tshware mono dareteanye kapo ga o sa leo gantle godimo a tlhoga ga ke a go tselela e reke tswa le mona mmameng ke mejala yang ka mo sentse le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwakwa a ko mpolelele gona go etsala eng mo please morena ne re ilo arole tšhelete ya mokgatlo motho ena o re ifa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo go ba tse kang tsona tse ecocash e na le mokgwa o sireletsegileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka ecocash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme dintho tsa mokgatlo kao fela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le gore na go ntse go etsagala eng o ka kgona go bona mekgatlo yotlhe yo o e keneng ka hara ecocash mekgatlo account ecocash mekgatlo account e fumaneha ka hara ecocash app difonong tsa android le iphone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala Sasai Iconic Financial Services, simplified payments every day, everywhere. Na o hloka moralo kapa morero wa hao o fetohile nnete kopana le rona ba Express Credit ho etsa kopo ya mokitlane o fumane ditheolelo tsa 25% ho tswala ya dikoloto ho bahlanka ba mmuso go tla ka mosotho wa heso ka ha nako ya sesolo sena e lekane medinyane nahana fela o ka fumana monyetla wa ho kadima ho fihlela ka 700,000 malodi yeo o tla elefa dikgwedi tse tharo ho isa ho tse 84 o ka etela leqephe la rona la marangrang ho www.expresscredit.co.ls kapa o re letsetse nomorong e sa lefellweng ho 4 Express Credit, money when you need it. Dareteanye ge go tlile ke
Ntate go gopo. Ntate wa ka. Ya gwa le lwana go bolella gore halofo ya ka hlola ile ya fanyewa. Ya ntate wa. Eng ke o tloa mo? Ile ngwana mo bona ka mo ga ile tseo sa halofo sa ya teng e a fanyewa. Mora mala lokela wa hesa. Dilemo tse tshiretseng. Le mora mala lokela wa hesa dilemo tse nne. Ya ba jale se fanyewa di halofo tsa teng. Ya ba hutwa wena le fa ke ditero tenne le magolwana wa mahlano ya ba wa tloleya a lokela hore a lo hesa ka mane ka thankane dilemo tenne go ntatwaga ke ditaba tsa monna eno kapa mohlankana eno re file thuthushe mo matshwereng teng ke bo a hirileng kapo ke hae kapo ke habo a kukuwe ka ke habo mo Mona ha mariane a go re kanollele ha ba buye le seding la mefuta ya thepa e fumanong hwe kapo mo madula thepa e sa ntsitse mono ke matlapana a disola matlapana eno ngwana batho ba ka a ukwala go ba bona ba sebedisa ba le ba mahae mmane bona ile le dipalo zero tse ngata ntatwa ka le tse ding hape ishe ke tsona tse rubale bona la jale mona ma ya motlaba a selo sona se phunya sona se rata ha wani ye ka re tlalo so e supa ha no rieo inte se ga twa tlo tsabela lo tlo pomola so a polisa le se se mo batla tlo pomola ka tena lona yona eno ya bosomi wena tabere bona la le se kabante ba ai ba sona ba ka se mono ha ba diane mono ka o jwale bana se ba dilella o ke manji kana ba man a di mo thutsiero bona la go tsatsi re bolelle he o rena motho eo o hlalositse sethunyana go kopana ka le sona Chitate, moro ake atsa go la thunya sena ile mohlankana yona o kopane ka ile sona ntatwa diphatlo tse ona o tswatse molekanang kapa ona nka le tse mo fetang o ka sela fihla ka moro ka tsimo ka sela o tla kgetha pele wa apara kapa wa rekisa ai o gona o lo apara monna ka ponye o re bilo lo rekisa fela go phaswa tsona ntsu ka ditepatelo tse ka mapita mono tatwa ge bana ga ifile ba o gona o thola se faro mono wa seng ka o tsama ka sora o sa tsa se tsaka ditapelo tse di anta twa hai anda di utlwa ka go file na utlwa ka na ntlha e o e sile anda twa ka tsaka le di mo tlile tatwa le tsa bo mme ana rutsho le filo mara ke ana a fihla ka tipatelo di le ba be wa tsama o tla di kgetha pele ha ona phatlhanyana tse ding tse makatsang tse wa di futse fumanegileng a tsela tsa nyeo ke wala ka tsora ka dinka ka ditsi mabuluma ga ona ka le jaja ba hlalla mo ba tshwa gona ga mabuluma ga kwele ba fedina mo tsa a tsa ga no ga ka ke tselela nne Dade dianye. Se la lo bonyana fela ba. Ha ona mala o tswa go bontse bo kentse phatlo tse ding ka hare. Modira. Tlotloga ntle le jebisise mo. Tlotloga jebisise. Ha e tsena batho ba batla re etse wang. Ke ya dinageng.
ya dinagana tla di lla male su wa bele motho wa Africa FM nda le tianye o itse go lokile mme a se a tshule jalo a itse go lokile ke taba gore fela ha o le jalo he mo mamedi motle ke tswe le mo nyaka fata ba e teng manolo ya ditaba tse kgolo tsa letsatsi e sa itshireletsa le go ya tsa phoso le ho supa tse ka lebellwang ke setjhaba bosiu le ala metsotso e 30 ka mora hora ya bohlano le felle metsotso e 30 ka mora hora ya botshelela mantsibu Mantaha ho fihlella la bohlano beke nka ga fuya ke tla peke ya ka re sebetsa batho bohle ba nang le bohloko ba mmele ka mpeng ba seng ba bile ba lekile meriana e fapaneng ba eletse ho leka kwetla e matla haholo ho alafa mafu a seng a utsieditse e hlwekisa madi e tshepahalla banyalani e a servisa le lona batswetsi le tseba dibobothwana moriana o ntshang leleta le lebese la masea dibobothwana e thusa masea ho hlola meloko ya ho tlola hape e thusa kgahlano le letsejana motjheso ho longwa ho siba le mafung a mangata a bana bakeng sa dintlha tse felletseng le dibaka tse rekisang moriana le tsa ka WhatsApp dinomorong tse latelang 6400 0030 le 6400 2121 Ndale tani re khutli o mo fumane ndale mbaga manyane ya wa mo hela ntate putsala tsonya ha lo yana ka je ya le wa se bontate khelele ya kwa re venta tere ke utlwa o rena go buswa kanthano a qoqolosane le riba di le madimasho ya magago e re a seng a tlaile ka pela go tla a koswa ka teko ya peto ya mosadi wa motseng o ya nang le bokwa ba kere le ho dwimo Uvalo la resao. Ubuso kanthana ntate fa ile ka pela le kgotlanye o nyentse tsela pele ntati. Ka je ne le ha ithethela. Wa le ke se le mela ka kulo ntati. Wa nyawete tsipili. Ya ba ya phethe. Anda. Ka tlola re mo ka pela ngala ko so le reng. Ngala ko so le ka la mashoma mabedi a metso tsheletseng. Go dinya bobedi mo sona se. Yo kanthana ntate o la ba so jeng sa kokolo sa mmane mo ala nga ya ha bo pho ka morao ga a ithute a le mo hore phofu e setse le nngwe batho ba yo ba ile difu ana motseng ke mo wala tshika ka tlung a hulela yo sakeng Again, the Hanakamono, every Tekela Bupaki, la Sao. You will let them yo, Cantana, Ufu, one aside, Bulumara, Pamaradio, High, Asa, Obey, Marmor, and the Mouth, who Valasa, who is like it. Madu are you? Mogadi wa po, never po. Wala ona fana ka bopaki le na ka tlolo khotla ona ka se fumane ke setse una batla mo kanthana ndade khaloso yo re kanthana wa mala ba le la pale ke monna motse mmono fela khaloso go go la itse ka bona o tseba ke mayu wa motse mmono ke ba haisane nta yanda ke mo tlhalosetse pele hore itse ha go etsa kete monna na ke na la telle na yo la tamabisi a di yena la a khauleka yo kanthana a so ka etsa kete a go etsa fela ya le bulumaka ba yo mosadi yo ise go le pana mautu yanda ke mo malang a thaba mo photsa go na phalla go tsena ditaki aba monna jalo wa tshwa iswa mo go wa kukulo sa mmele
a mmotsa o etsang a mmotsa ho etsa ntate Teanye ka nnete ntate Teanye o etsang Kanthala o etsang o tsaya go go kgotsoga jena a wa ibase tshwantsho Kanthala o etsang wena o Kanthala o etsang ne ke ba go so bo twa sa buile ntse wa fa ne ke nka mo o isa kae o isa kae ona feta go re ke mo tripi ya we Kanthala o etsang khwatso go jwe khwatso wa khwaeletsa Kanthala kana kwa Kanthala o etsang khwatso he Jwale ya ba e boetse paki ya fana ka bopaki nka go go tsaba tsa ba mahotela mo go la le tsa police sa force ka le tipa go ya mo kokolo sa reng ngwala ta mmela lwanta empa se maka tsana le tlhago go re le police le ne le nyana mmatiwa nyewe nna ona le tlo ka la khoteng yena a lokelang mo fana ka bopaki ba bo kwalanta na le siyoba le police o tla di go di tsela go tla go ntse sa pina e ditlang le police lo motela mahala a fumana mahala wa hae nka tsa po o kwetse o sa fumane le police mapolisa a hlotse a ho etsa la kwa nene manentse ba isitse ya tokomane a ya nyi LMPS 12 kwa jere LMPS 12 ke ona ntate e sena se tempe ona bua le polisa le sa le yo nyiwe ngwa kwala bopaki ndalonda mo ga be ya se polisa sa le ribe ke manga mo ka nof ka botšhabela ka mona ka botšhabela ga ke nda ke khatha tinani nda ya de tinano wa tla o shebe hantle na o etsa la kwa ka ga mabele la de tinano o pola mapolisa na sa tempa LMPS 12 ya bobedi le polisa ya se le siyo wa kwa la bopa milita wa zela di sitisa magotla o tsala pele a bo e shebe na de tinano ya ntate jale o itse le tla ba tenneng le polisa o tlondo la mana ga hang ba kopane le beng ba polisa leo ba le ba le fumane le le khotsemmono yena ka nnete ha ka o bapala mona jele papa di ene e tsiwa se le ka kopane nang le yona mme tabe no e la etsa gore le khotla le khefuje la boetse la futla hape a sa ka bopaki ba lengolo sothi o fane ka bopaki ba lengolo yena ha ayo king a di dinda hey empa ha re tla ka tla banda te la mashome a mabedi a metso e mene o hle ngwana fatso se ba le ba ya ndatwa ana be ka di sa mo ke tenga le tsatsi lo ana de o lokile re tla hopotsa ya nda ndale ana do no sa re tsa la kwang ena ye go sa ne fela ntate ke tla ba le khotleng mo e tshana mo ne kwela na mo e kwela mo o dai dinda kwela na mo e re ke thewe ndale tao ja le kwa ndatwa dinoma ga tsa ya re tsa wa gwana Kelela nna o ha o le tshware kana o le o ha o le tshware ndatwa do go melletse tsa o sa no bone ndare o tlo sha mola ba ga mo ndatwa tangi ndade ndade tianye ja re gisa e botla la moko Kanthala o ntse etsang
Kantara ontsetsa. Ewe wetsa. Ewe wetsa. Ne ke dirisa o di borigo. Ha o entse ha sa la ka. Wetsa ngwana Kantara. Kantara. Ala go ngwana na wetsa ba Kantara. O khwathu. Hey, ya ta mame. Ntate, e ka boya ka ho sentse. Ke ya mokgatlong wa bontate hle ngwana ka wa moshanyana. Ao ponkina nki. Shani. A tseba neng kgalemela mekgatlo mehlae. Nne o re ha ke sebetse hantle sekolong ka lebaka la mekgatlo. Na wena o tla sebetsa hantle mosebetsing tje ha o rata mekgatlo hakale. Monna. Ona ha se mokgatlo o etsang o se ka sebetsa hantle dithutong tsa hao. Ke mokgatlo wa bontate ba motseng mona. Re ikopantse, re nkile policy ya modisa ya rona. Wa tseba policy moshana? Ke a tseba policy ntate. Ke ntho e ke batlang ho ba yona ha ke hola. Monna, wena o batla ba le polisa. Mona re bua ka policy tsana le di-funeral planners. Tlasa modisa ya rona Burial Society. E leng mokgatlo wa ba ikopanyi. Mokgatlo wona o hloka ditho tse 5 ho ya hodimo. O etseditswe batho ba ikopantseng jwalo ka ba metseng, mesebetsing le boithapollong jwalo. Ha ntate modimo a ka hopola mona, ke tla ba le lepato le letle boy. Re letsetse mahala ho 80040410. Naledi Funeral Planners re o sebeletsa ka hlompho, botshepehi le boitelo. Bophelo bo itswella pele ha monate. O ya mosebetsing, o wa kgutla, o kopana le metswalle weekend, ebile o hlokometse lelapa la hao hantle. Empa o ka kula ka ho panya ha leihlo. Wa iphumana o le sepetlele. O tla etsa jwang ho patala ditshenyehelo tsa kalafo tseo o neng o sa itukisetsa tsona? Guthries Health le o etseditse mokgwa o bobebe wa ho itukisetsa maemo ana e sa le pele ka medical aid o ditjeo di tlase. Moo o ka ntshang feela 35 rand ka kgwedi, ebe o fumana 1,000 rand letsatsi le leng le le leng ha o le sepetlele. Ho fumana dintlha ka botlalo, letsetsa Guthries Health ho 22322537 le 62720488. Mabele botla Africa FM ke khutle metso tsa bona 20 ka morao ya botshelela. Ndale tanye. Ha le siyo ntate wa ka hayo. Kane to Petrus o mabetse putsala tsolo ka mo e kenellwang. Kane jo Petrus o mametse o le ho kae. Re tseba mo thusa. Ndade. Ka ntla tawala ka ndara ntsa. Ko wena la fumale o kae. Ya mo tla mo de bona ha o botse ke di botse. Como voy acá ir a la nne. Ha o le jo. Even wait a itala ndai ha ndo yiro pheto le itala ina Kona la ha ri ro phama hewe weza awaye ke muthala la tabuko iti hewe weza what ai ba ke tala bye bye Apora mala ba ya genello ma ke bona agwa re fa hatiso nyana yo fela go gomelle yona tsa potsapong hatiza ntshelu yo ipamore hatiso ngomelle yona ka potsapong hatiza ntshelu ipamore ngomelle lwana ka le Petrus mo lo mo re mo Afrika ya kenellwa mo no putsala tsomo hatisa mo gohle mo utlwanye kenellwa fela o hatisa go mella tshela nne ha o le topedi 5
5 bye bye Mabedi e ra o le tsena ke mo feletse ke khutle o so tlo kena ka pedingwe go bon tao bohle ba nang le bohloko ba mmele ka mpeng ba seng ba bile ba lekile meriana e fapaneng ba eletswe ho leka kwetla e matla haholo ho alafa mafu a seng a o tsieditse e hlwekisa madi e tshepahalla banyalani e a servisa le lona batswetsi le tseba dibobothwana moriana o ntshang leleta le lebese la masea dibobothwana e thusa masea ho hlola meloko ya ho tlola hape e thusa kgahlano le letsejane motjheso ho longwa ho siba le mafung a mangata a bana bakeng sa dintlha tse felletseng le dibaka tse rekisang moriana letsa ka poetse WhatsApp dinomorong tse latelang 6400 0030 le 6400 2121